Hallelujah. Masabik ah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah hmaipanh le lunglawm tein Pathian thangṭhat dingah a rak chuak khomi nan zate cungah Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Pathian ṭha tuk hringhran tuchun zongah Bawipa nih nizan belte khan thla kan a cammi tete nu le pa an um i mitku cim lomi tete zong nan um kho men. Sihmanhsehlaw Pathian a ṭha, minung tampi kan chok kho ṭhiamṭhiam. Thla kum canceu zong kan van lonh i August thla dih lei zong kan van phan. Pathian a ṭha tuk hringhran. Tuchun ah hin Pathian thangṭhat ko ding kei zong chairman ah ka van i tel khawh ve ca hin tampi kai lawm. I tuchun ah Pathian ti le rawl, thlarau ti le rawl hrawmṭi ding in a rami kan si hna i kan i meh dingmi phunkhat te lawng si. Pathian bia si. Taksa ti le rawl hi cu tuzing ah khan an van ei ciomi kha a phunphun si men la dah ka ti. Taksa lei cu a cheu nih voksa zong na ei men la, cawsa zong, ngasa zong an hringso zon. Sihmanhsehlaw Pathian bia ai khatmi te cu minung ah phun hnih rawl kan nei cu physical taksa ti le rawl le thlarau ti le rawl tiin phun hnih kan nei le taksa ti le rawl hi cu ai dang cio. Sinain thlarau ti le rawl hi cu phun khat te lawng si. Kan zate a hmun khat kan ei ṭi ding te hi si. Cucu Pathian nih a kan cawnpiak lengmang i vanram ah khin rawl pakhat lawng a tang lai. Cucu zeidah si lai ti ahcun atu nai ka chimmi thlarau ti le rawl te lawng tang te lai. Cucu tu ah hin kan cawn cuahmah mi kha a si. Cucu Pathian hi a ṭha kan nunnak ah hin Bawipa nih lam a kan hruai nak hi nifatin te vanram kong a cawng pengmi kan si. KFC a ti si ahcun khika lei mino nih khin KFC an timi a zei rawl thlam hnga va ka phi ta ni ko. KFC an ti si ahcun lungthin a lang cul arsa um la ti cu a fiang bak. A lai nih hin te babute nu le pa cu Malaysia ra mi kan si le babute ti zei thlam hnga voksa khika lei ti Pizza Hut ti cu zei thlam hnga pizza kan zate hmun khat te kan va phiah Bethel an ti ah te zei dah um hnga Pathian rawl Bethel ti khat cu ka lung ah hin a ruah a chuak mi ngai ngai um ka bia sau cu kei cu ka bia hi sau ngai tawn kan biakinn ah ka lut ka chuak lengmang le ka cung ummi ka philh cu ka cung ah hin Bethel signboard nganpi rak um cu Bethel ti cu Jacob nih Genesis 28 chungah a chimmi cu Jacob kha Bethel ti a saknak kha Bethel cu Pathian inn tinak si. Kan nih Pathian inn bak kan si. Vancung a ṭum a kai la kot ka hram bak i ummi si. A kotka dawh kan si cu. A kotka cu Bethel kan ti si cun Pathian bia a um la ti cu a fiang ko. Pizza Hut ti cu pizza a um bantukin hikan KFC KF arsa a um. Cu ve bantukin Bethel a si ahcun Bethel kha a um hrimhrim ka hau. Bethel ti Pathian bia kha a um hrim a hau. Cu cu Pathian bia cun ai hrawmmi a khatmi kan si. Nikhat ni caan khat ni ah Bethel Khrihfabu chungin mikhat khat nih kan nunnak a liam tikah lung ai hrinhmi kan si lo nak hnga ding kha hau. Nikhat caan khat ni ah cun aw anih kha a kan liam tak e van ah hin a kai hnga maw ti pawngkam nih kan i ceih tikah aw anih hi van a kai hnga maw vancung kha anih a khamnak kha a co tak maw Pathian kha a thei tak maw aw pum caan ah khan cun a hmai a thu pah tawn ko le zeidah lo hnga ai lunghrinhmi kan si lo nak hnga dingah kan dihlak in ai te thiami kan si nak hnga dingah mi nih a kan chawnh tik zongah ai te chia bakmi kan si nak hnga ding zongah khan Bawipa nih a kan hrummi si. Cucaah cun Pathian nih hin ti le rawl a chim peng tikah hin ti le rawl hi thlarau lei a chim pengmi rak si ti kha ka thinlung ah a um i tuzing caan ah ka van chim duh. Ka hin Johan a ngan paruk 35 chungah Jesuh nih cun nunnak changreu cu keimah hi ka si. Ka sin i a rami cu ahohmanh an rawl a ṭam lai lo i keimah a ka zummi cu ahohmanh an ti a hal lai lo a ti. Jesuh nih cun keimah hi nunnak rawl ti cu ka si. Ka sin a rami cu ahohmanh an ti a hal lai lo. An rawl zong a ṭam lai lo a ti. Pathian nih hi bia a kan chimh peng. Lamkaltu pahnih 40 chung zongah lamkaltu pahnih 40 chung zongah a chimmi cu lamkaltu hna cawnpiaknak aw kha atu le atu an i pum i hawikomhnak kha an i tel i hawikomhnak ah rawl an dumṭi i thla an camṭi lengmang a ti. Hawikomhnak ah rawl an dumṭi i thla an camṭi. Hi taksa ti le rawl kha a chimmi ka si lo. Thlarau ti le rawl ah hmun khat ah kan ei ṭi lengmang, kan nunnak ah kan i hrawm ṭi lengmang nak kha a chimmi si. Tuchun caan zongah Pathian a ṭha tuk. Tu ti le rawl cu khim tein hla na kan sakpiaktu kan hnung le dirmi hna siseh, thla kan campiaktu thawngṭha kan ngaih ding cu ti le rawl cu lunglawm tein hmangṭi dingin nan za tein kan sawm hna. Ramthok thlacamtu Lianlian nu nih thla kan campiak lai i project hi a kah ning tein kan caan kan hmangṭi hna lai. Kan dihlak thlacam hna sih. Hallelujah. Thangṭhat awk a tlakmi kan Pathian Bawipa na cungah kan i lawm. Tuzing na sermi ni ceu ai dawh tukmi te chungah ka Pa Pathian nangmah thangṭhat kho dingin ka Pa na fale damnak na kan pek i Bawipa Pathian lam na kan hruai i ka Pa Pathian na kan kilveng caah kan i lawm tuk ka Pa Pathian. Hi kan in thangṭhatnak hi ka Pa Pathian Bawipa ṭawan a yah men le ka Pa Bawipa hngawng cung lawng i thangṭhat si loin ka Pa Pathian kan nunnak takin ka Pa Pathian nang cu a lianngan tukmi Pathian na si i thangṭhat awk a tlakmi Pathian na si theih bu tein nihin chunchan kan in thangṭhatnak vialte hi kan lungthin takin kan in thangṭhat khawhnak hnga dingah le Bawipa na bia le na hla na fapa hmangin kan theih laimi na bia zong hi ka Pa kan nunnak ah ka Pa Pathian a tak i kan i nunpi khawhnak hnga dingah na fapa hmurka hmangin ka Pa Pathian Bawipa nangmah nih bia na kan ruah ṭhan lai ca zongah kan i lawm. Kan tuahsernak vialte hi ka Pa nangmah nih na cohlanmi na duhmi ka Pa Bawipa Pathian a rimhmuimi na duhmi thangṭhatnak a si khawhnak hnga dingah nangmah nih lam kan hruai hram ko. Bawipa tikcu caan a neitu cu Bawipa nangmah na si. Nangmah nih ka Pa a ṭha a rem na ti ning in lam na kan hruai lai i na kan umpi lai ca zongah kan i lawm tuk tin a kan khamhtu na fa Jesuh Khrih min thla kan cam ka Pa Pathian. Tu bantukin caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan biami kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu atu ka pa le Lian pa nih vun chim bantukin khan thlarau ti le rawl hrawmṭi ding a rak rami kan si tikah khan atu cu kan zapi tein kan dir hna lai hmasa bik ah khan hla in Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Jesuh nih keimah hmenh kha ka dawt timi hla si lai. Vancung khua a ummi kan Pathian nih Vancung khua a ummi kan Pathian nih Baibal in a kan dawtnak kha a chim. Dawtnak kha a chim. Cucaah ah bia ṭha tampi ka hmu. A sung bik cu Jesuh dawtnak a si. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Amah ka thil hi lam tlau hmanh ding law, ka tlaunak hmun kip ah a ka ruah ko. Jesuh dawtnak kha ka ruah ṭhan tikah a kut chungah rianrang in ka tli ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Jesuh a ka dawt, amah ka dawt ve. Ka thlarau khamh awkah Jesuh a tlu. Dawtnak in vailam ah a lu a hlo. Jesuh a ka dawt ngaite a si ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Ka lianngan siangpahrang ka hmuh tikah ka hla sung bik cu mah hi a si lai. A zungzal dong loin vanram ah khin Jesuh nih a ka dawt tiah ka sak lai. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. caah ka lung aa lawm ngaingai. Jesuh keimah khamtu Bawi, amah tluk ṭha hohmanh um lo. Cucaah min thiang cu ka thangṭhat lai, vawlei caan dongh hlan tiang. Thangṭhat Hallelujah, Hallelujah, Bawi vialte, Bawi min seh. Hallelujah, Hallelujah, Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Thisen sung misual kei caah. Vailam ah nunnak a pek. Chim cawk lo velngeihnak dawtnak. Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Thihnak a zungzal ka orhlei kam Hallelujah, Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Thangṭhat Hallelujah, Hallelujah, Bawi vialte, Bawi bik seh. Hallelujah, Hallelujah, Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Bawipa dawtmi u le nau hna. Bawipa dawtmi u le nau hna, Bawipa sin ah rak kir cang. Na sualnak zeitluk tam hmanhseh, a dawtnak vel a ngang deuh. Dongh ni ngei lo Bawipa dawtnak na ca zungzal in a luang. Nunnak tinung cu atu rak ding cang, Khamhtu Bawi nih an hngah ko. Misual nang le kei aiawh in. Misual nang le kei aiawh in. Vailam ah thihnak a tuar. Kan sualnak leiba a chang dih. Nang le kei mi luat kan si. Kanmah tuahsernak ai tel lo. sunglawi e, a sunglawi hringhran. Bawipa dawtnak khuaruah Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak. Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaihthiamtu dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak. Misual kan lei ah a ṭangmi a min aa dawtnak Pathian. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Vawlei uktu le nawlngeitu nih misual an kawl tikah an hmuh ahcun an tuk an velh, an tlaih i thong ah an khum. Siseh Bawi Jesuh nih misual a kawl i a hmuh A sual a ngaihthiam, a sual a ngaihthiam, a thilri zungzal nunnak ro a pek. Nunnak ro a pek. Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah a ṭang i a min aa dawt Pathian. Ruahnak cungah lawm loin ka um kho hrim lo. Kan thangṭhat. Bawipa nangmah nih ka dawt i kan nunnak zungzal in zungzal tiang na ven. Bawipa, na dawtnak hi chun zan in ka ruah, na ta ka ra na ka ten zungzal ka hmu. Bawipa, Zeiruangah hen na dawt i na velngeihnak cu ka cungah na langhter. Bawipa na tuahmi thil kha vun ruah, na cungah lawm loin ka um kho hrim lo. Kan thangṭhat na lianngan. Kan thangṭhat na lianngan. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuni zong kei santlai lo pa thlacam kan Khrihfa upa hna, tawlreltu hna thinlung ah ai phuang i thlacam ding in caan nan ka pek caah caan a ka petu nan cungah le kan Pathian cungah a hmasa bik ah lawmhnak bia ka chim i cathiang ka rel ti lai lo. Sihmanhsehlaw kaa khat tein vun chim ka duhmi cu David nih a pa Pathian a thangṭhat tikah a Pathian sinah thla a cam tikah Psalm number 145 ah khan maw ka siangpahrang a zungzal in nangmah cu kaan lawmh lai tiah a ti. Tuni caan ah dawtmi u le nau hna, zei bantuk kan ton zongah, zei bantuk dirhmun kan si zongah, kan Pa, kan Pathian, zeitik hmanh ah a kan hlaw lotu kan Pathian, mirum mi sifak, santlai santlaimi le santlai lomi thleidan ngei loin amah a zum i a cohlangmi vialte hna ca i kan Pathian a simi kan Pathian a min thangṭha ko seh. Tuni ah hin thla ka cam hlan te ah tawite tette vun khan ka duhmi cu kei zong nan thlacamnak thawng tein atu hi mizeng ngaingai dirhmun cun ka dir lo hi nanmah zumtu pumpak cio nan dihlak nan thlacamnak thawng a si ti te kha vun chim ka duh. Atu zong hi ka taitang hi a normal lo sihmanhsehlaw a biakinn thiang ahcun a ka pak a ka phakter kho i hi zong hi nanmah thla nan ka campiaknak thawng a si ti te kha tette khan tabaw in tawite vun langhter ka duhmi si. Kan dihlak thla cam hna usih. Hallelujah. Kan biakmi kan Pathian mi vialte nih an thangṭhat i vanmi vialte zong nih an conglawm thangṭhat zungzalmi kan Pathian. Aw ka Pa, na fapa David zong nih ka Pa, nangmah cu a zungzal in kan lawmh lai, kan thangṭhat lai tiah Bawipa kan Pathian a ti bantukin kannih vialte na fale hna zong nih Bawipa tuzan lei caan zongah hin na kan dawt tuk i nangmah thangṭhat awk hika hmun thiang ah Bawipa kan rak phan cang. A nungmi kan Pathian kei na sal Bawipa misual pa santlai lo mitling lo pa nih Bawipa BBC Khrihfabu caah Bawipa na sinah zaangfah hal ding ka si. Bawipa chimthiamnak relthiamnak zeihmanh ka pum ka tak cungah hin zeihmanh a ṭhami thil um lo. Bawipa nang tu run i phuang law a hmasa bik ah kei ka sualnak vialte ka ngaithiam law Bawipa tu zongah ka pa mipi hna duhning in bia ka chim kho lai lo. Sihmanhsehlaw kan Pathian, nang nih cun zeitik hmanh ah chimthiamnak na zoh bal lo i zeitik hmanh ah Bawipa kan ṭhatnak a zoh lotu kan Pathian na si caah Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim. Bawipa ni ni caan ah Bawipa BBC Khrihfabu zumtu na fale vialte Bawipa hika hmun ah kan rak phak tikah hin ka pa a cheukhat cu Bawipa kan Pathian lungthin Bawipa zawtnak he a rami kan um kho. Cheukhat cu kan Pathian lungretheihnak he a rami kan um kho. Sihmanhsehlaw ka Pa hika hmun kan rat tikah Bawipa na cathiang Makka a ngan thawngṭha a ngan panga a hme 27 in 29 kar ah kan hmuhmi cu na fanu Jairus fanu zong Bawipa nangmah sinah ka ra lai i nangmah kaan panh lai i puanki kha kan ka tong lai damnak ka hmuh lai tiah a inn ten ai thawh tikah Bawipa nangmah zumhnak he innte he ai thawh i na puanki kha a tong tikah ka pa nangmah nih mi hnu lei ten a rak ra damnak a petu nangmah na si ti fiang tein na bia kan hmuh bantuk in Bawipa nangmah kan in panhnak ah hin Bawipa damnak taktak kan nun nih a co khawh nakhnga ka pa nangmah nih kan cohlan piak law zumtu na fale kan dihlak hi Bawipa nang nih Bawipa kan cohlan piak ko. Bawipa nihin ni kan rak rat tikah hin Bawipa cheukhat cu cheuhra cheukhat he an ra, thawhlawm he an ra, Bawipa a cheukhat cu Bawipa lunglawmhnak he an ra, Bawipa an rak i putmi zumtu na fale hna kan rak i putmi chaw tlawmte zong hi biakinn saknak ah a um lai ka pa, a phunphun in mission caah a um lai. Hi an pekmi vialte hi ka pa nangmah nih Bawipa run hmang ko, na duh bantuk tein kan hman piak ko. Bawipa nangmah ram caah a ṭha bik na ti ning si hram ko seh. Cu lawng si lo Bawipa kan Pathian hin ni caan ah BBC Khrihfabu chungin Bawipa a zaw a fakmi minung tampi kan um. Ka pa an min cun ka chim kho hna lai lo. Bawipa kan Pathian a cheukhat cu tu hi ihkhun cungah Bawipa lungrethei ngai le vansang ngai in a ummi kan um lai. Ka pa cu vialte zong nangmah nih Bawipa Jairus fanu a zumhnak in damnak na pek bantuk in ka pa nangmah nih zumhnak in Bawipa damnak an hmuh khawh nakhnga damnak taktak cu na sinin na rami a si ti kha fiang tein Bawipa an theih i damnak an hmuh khawh nakhnga hika hmun te hin kei na salpa nih na sinah thla ka campiak hna. Aw cungnung bik kan Pa kan Pathian, cu lawng cu a si lo, Bawipa hika hmun a ra kho lomi hmun dangdang, Bawipa state dang le ka dang city dang ah a ummi vialte hna ca zong thla kan cam. Aw nungmi kan Pa kan Pathian, a cheukhat cu Bawipa pumh ruangah private business Bawipa ṭuan cuahmah in Bawipa nangmah thangṭhatnak hma caan hmanh ngei lo in ka pa rian a ṭuan cuahmah mi zong an um. Hi vialte hna zong hi ka pa zeitluk in dah private business ngeih tikah hin Bawipa lungrethei ngai in Bawipa zohkhenh a hauh ti kha kan Pathian nang na theih piak hna, na cin kan piak hna i hi hlan vialte an business an zohkhenhnak vialte na umpi hna i Bawipa cuti cun nangmah sinin an hmuhmi chaw le va cu ka pa nangmah sinah an pekchanh lengmang na cohlan hna bantukin Bawipa tuni tu caan zongah ka pa nangmah nih cohlang hram hna law hmailei caan ah cu an business te cu hlawhtlinnak pe chin hna law ka pa cuti cun nangmah sunparnak ca le BBC Khrihfabu Bawipa na rian thiang ṭuannak ca Bawipa an i hman lengmang bantukin hmailei caan zongah dih lo dong lo in ai hmang khomi an si chinchin khawh nakhnga thla kan campiak hna. Bawipa taksa dam lo in an um kho men, kan thei ban kho hna lai lo. Bawipa nangmah nih umpi hram ko hna. Cuticun an thinlung tein an zeizong vialte in hika Khrihfabu ah pehtlaihnak dong lo cat lo in an ngeihmi hi nangmah an in zumhnak thawng a si ti kan hmuh ca zong kan i lawm i taksa damnak, thlarau damnak zong kan pekpiak ko hna tiah hmun dang i private business a ṭuanmi vialte hna ca zong thla kan cam. Cu lawng cu cu si lo kan Pathian. Nihin ni caan ah Bawipa BBC Khrihfabu caah hi bantukin Bawipa biakinn ṭha pi na kan pekmi zong hi ka Pa sunglawi tukmi a si. Bawipa hi hi ruah lengmang tikah hin ka Pa nangmah nih Bawipa hruaitu ṭha na kan pek caah a si. Pastor ṭha ṭha le saya ṭha ṭha na kan pek caah a si. Bawipa department kip in hruaitu vialte hna zong hi an min dihlak in Bawipa ka chim kho lai lo. Bawipa kan Pathian CE hruaitu thawk in Bawipa nihin ni caan tiang upa a kan hruaitu kan church chairman tiang zong hi ka pa nangmah nih pumpak cio an thinlung ah Bawipa na rian thiang an ṭuannak ah hin nupi le fate a neimi an si, pasal le fale a nei vemi an si. Bawipa an chungkhar kha rian kaltak in nangmah ca le hrangah pum an i peknak hi ka pa mipi dihlak nih kan thei kho dih hna lai lo ka pa. Sihmanhsehlaw nifatin in Bawipa a hmu zungzaltu hna le a theihpiak zungzaltu hna cu nangmah na si. Atu bantukin nangmah caah Bawipa a pum an i peknak le caan an i peknak vialte ah hin a caan caan ah an chungkhar khar ah hin Bawipa harsatnak a tongmi zong an um kho men. Sihmanhsehlaw Bawipa nang ba bochan bu tein na rian thiang a ṭuanmi fale an si caah ka pa nangmah nih na umpi zungzal hna ti kan hmu kan hna ngam. Hmailei caan zong hi bantukin kan hruaitu vialte hna zong hi ka pa thinlung taksa thlarau damnak pe hram hna law hlawhtlinnak pe hram ko hna tiah kan upa le vialte hruaitu an dihlak hi minung ca rian a ṭuanmi si loin nangmah ca rian a ṭuanmi an si bantukin nangmah tu nih na duhning bantuk tein hmang ṭhan hram ko hna. Cu lawng cu si lo Bawipa kan saya te le Bawipa an ca thla ka cam. Nihin ni caan ah kan saya le te zong hi Bawipa mino te te an si. Ka pa nangmah nih hmang chinchin ko hna. A cheukhat cu music saya an um, a cheukhat cu Bawipa cawnpiaktu saya kan ngeih hna. Hi zong hi nangmah Bawipa pekmi fanu le fapa le an si. Bawipa an rianṭuannak kip ah hlawhtlinnak pe hram hna. Ngandamnak kan pekpiak ko hna tiah an caah thla kan cam. Aw cungnung bik kan Pa kan Pathian Bawipa cu lawng cu a si lo kan pastor le vialte zong Bawipa na rian thiang an ṭuannak ah hin zeitluk in dah ni cu chun le zan in Bawipa kan nih caah hin Bawipa kan nih cu rian kan ṭuan tikah kanmah ca rian kan ṭuan lengmang i Bawipa annih cu Bawipa nangmah ca rian an an ṭuan tikah chun le zan in Bawipa an ruahnak ah an lungretheihnak vialte hi Bawipa kan hmuhpiak kho hna lo. Aw cungnubik ka Pa Pathian, nang nih na theihpiak hna i Bawipa cu hlan vialte thla an kan campiaknak ah mizaw an kan zohkhenhnak ah Bawipa a phunphun in Khrihfabu caah re an theihnak ah Bawipa nangmah nih umpi hna law minung an si bantukin Bawipa annih cu Bawipa taksa dam lonak an ngeih zongah mipi hna kan sinah hin Bawipa an lu fah zong an paw fah zongah hin Bawipa chim an duh lo caan tampi um ko lai. Ka Pa Pathian nangmah min bu Bawipa nangmah nih chiti na thuhmi hna fapa le an si bantuk tein Bawipa hi hlan i Bawipa nangmah nih na hman hna bantuk in BBC Khrihfabu ca hin hmang ṭhan hram hna law Bawipa na pennak ram a kauhtertu an si chinchin khawh nakhnga le Bawipa thlarau ti le rawl a ṭammi hna kan nih sinah Bawipa Bawipa nungmi na bia an kan cawnpiaknak le Bawipa an kan chimnak ah hin Baw Bawipa kan Pathian BBC na fale hna zong nih Bawipa kan Pathian nangmah Bawipa nangmah na kan pekmi Thiang Thlarau Bawipa umpinak lo in cun zeihmanh hi Bawipa minung kan taksa nih hin Bawipa tuah khawhmi a ngei lo. Cucaah kan Pathian kan Bawipa nangmah nih hi na fale hna chiti na thuhmi hna nih Bawipa an kan chim an kan cawnpiakmi hi ka Pa aw cungnung bik kan Pathian a tak in kan ei kan din i kan nunnak in Bawipa kan i sehchih i Bawipa kan i nunpi khawhnak hnga zong Bawipa an sinah thla kan cam. Culawng silom Bawipa a liamcia caan ah kumpi kumli chung Bawipa na fapa Reverend Dr. Za Thawng Cin le a chungkhar Bawipa an nupa farual tein Bawipa kumpi kumli chung ka pa nangmah nih Bawipa America Lai miphun CBC USA ca na hman hna i Bawipa kan Pathian na rian thiang tluang te le hlawhtling tein Bawipa an ṭuan an ṭuan khawhmi zong hi nangmah thawng a si. Ka pa tu ni ahcun Bawipa kan sin te an rak kir ṭhan i kan sin te a rian ṭuan an tim ṭhan. Hi zong hi nangmah program a si. Ka pa na fale hna a hleikhun in Bawipa ni zan ah Bawipa na fanu Joanna nu nih thlacam a cah bantukin ka pa hi ka hmun i Bawipa nurse rian ṭuan zong hi kum hnih kan i din ahcun Bawipa rian sok a har tuk i sihmanhsehlaw Bawipa min rian ka soknak ah Bawipa nih a ka umpi i Flower Mall rian ṭha te ka hmuh tiah Bawipa nangmah sinah lawmhnak bia chim in Bawipa a chim tikah Bawipa hihi ka pa nangmah nih na hmanmi hna fanu le fapa le an sinak langhternak a si. Hmailei caan zongah BBC kan Khrihfabu ca hmang ṭhan hram hna law aw Lai miphun dangdang mi vialte hna ca hmang chinchin ko hna tiah a hleikhun in Bawipa thla kan campiak hna. An ṭhut an dirnak vialte ka pa nangmah nih umpi hram ko hna tiah Bawipa an ca thla kan cam. Culawng cu si lo Bawipa hi bantukin Bawipa BBC kan nih Khrihfabu caah biakinn ṭhapi na kan pekmi Bawipa a tangmi leiba tete zong hi ka Pathian lungrethei khor vansang in Bawipa a hlan lio ah Bawipa an rak na fale hna kan hruaitu hna nih nangmah sin i thla an camnak aw na ngaih i mipi hna thla kan cam aunak aw na kan theihpiak i atu tiang te hi lungtho thanuam tein an ngeihchun len ti khawh tawk te mi vialte nih Bawipa an rak put an rak pek lengmang i cuticun Bawipa a bil zong hi Bawipa kan pek khawh lengmang mi zong hi nangmah thawng a si. Cu caah cun hmailei caan ah baw ka Pathian atu lio caan zongah rian tlamtling lo in a ummi tampi an um kho men. Ka pa hi vialte hna zong ka pa nangmah nih rian tlamtlinnak pe hram hna law Bawipa thawh vo zong Bawipa thawh duh a duh tuk ko nain Bawipa a thawh kho lomi tampi an um ko lai. Ko kan Pathian sihmanhsehlaw Bawipa nang nih na cohlanmi cu thinlung kha a si i hmailei caan ah bawl hlawhtlinnak na pek hna i hmailei caan ah ka pa nangmah nih Bawipa hi bantukin nangmah sunparnak caah biakinn caah thazaang a chuah khomi an si chinchin khawh nakhnga zong le ka pa pek awk nihin i a nei lomi zong rian a nei lomi zong hmailei caan ah ka pa nangmah nih hmang ṭhan hram ko hna ti an ca thla kan campiak fawn hna. Aw cungnung bik kan Pathian cu lawng cu si lo Bawipa BBC Khrihfabu hna nih Bawipa mission rian zong ka pa atu lio hin na na mang amin put tein Bawipa kan ṭuan cuahmah mi zong hi ka pa hruaitu ṭha na kan pek i hi kan hruaitu le hna nih Bawipa rian an ṭuannak a thlaw na chuah i tu lio caan ah Bawipa thlarau tlau zong minung tampi Bawipa nangmah nih Bawipa na kan hmuh piak caah kan i lawm. Bawipa zumtu ṭha ṭha hmai le caan kan hmuh khawh dih nak hnga caah Bawipa hi mission rian ṭuannak ah hin Bawipa kan si kho tawk tein fangkhat fanghnih tein hmailei caan ah ka pa ai tel khomi kan si cio kho nak hnga zong kan thinlung chungah rian rak ṭuan hram ko tiah ka pa thla kan cam ko. Bawipa kan Pathian a bil te zong hi hi kan biakinn bil kong ah siseh a dangdang Bawipa kan Pathian na rian thiang kan ṭuannak ah hin lungrethei vansang lo tein na kan umpi caah kan i lawm i hmailei caan zong nangmah nih na kan umpi na kan pek piak zungzal lai caah kan i lawm. Bawipa kan Pathian cu lawng cu si lo ka pa tu caan zong ah hin Bawipa Indiana ah Bawipa Joshua a pi zong Bawipa dam lo in khua a sa. Ka pa nangmah nih damnak kan pek piak ko so. Damnak ngeitu cu nangmah lawng na si ka pa na sinah hika hmun te hin thla kan cam piak ko. Ka pa cu lawng cu si loin Bawipa kan caan a tang rihmi vialte hna zong hi minung sunparnak caah si loin nangmah kan in thangṭhatnak le Bawipa solo in siseh a phunphun in nangmah kan in biaknak vialte hi nangmah sunparnak cu si hram seh law Bawipa tu caan zongah pa nih Bawipa thawngṭha a phuan hnga dingmi zong hi Bawipa zumtu na fale kan nih vialte caah lungtho thanuam ai puang tein kan ngai i kan nunnak ah Bawipa tisa in Bawipa minung kan si tikah Thiang Thlarau in Bawipa kan umpi law Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe hram law amah zong a hmur laka a leidang vialte hmang ṭhan rih kan caan ke zong vialte a tang rih mi na khut thianghlim a chan in kan nih misual ah kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min na sinah lunglawm tein thla kan cam Bawipa le kan Pathian. Amen. i pek kan duhmi thil kha va ruat. Chaw in na cawk khawh lo na co awk thil kha vancung ah na hmuh laimi kha va ruat tuah. Cacheu ahcun pakhat nupa kha rel tuah. A tampi an pek pek kha na hngalh lai. Cacheu cu rel tuah, pakhat hnu pakhat. Pathian nih zeitluk kan dawt kha na hngalh lai. Harnak le sifahnak hna cung tlung hmanhseh, cachin pakhat hnu pakhat va rel ṭhan tuah. Lungfehnak le cachin a si tiah ruat ko. Kannih thiannak ca harnak kha a herh ve. Cachin ahcun pakhat hnu pakhat rel tuah. A tampi an pek pek kha na hngalh lai. Cachin rel cu rel tuah, pakhat hnu pakhat. Pathian nih zeitluk an dawt kha na hngalh lai. Ngaihchiatnak kha tlung hmanhseh zeihmanh phang hlah. Pathian nih laksawng ṭha nangmah caah a chiah. Khuadawm le nitlak vawlei caah ṭhat bang, minung ṭhatnak caah khuadawm kha a herh. Ṭhachin ahcun pakhat pakhat rel tuah. A tampi an pek pek kha na hngalh lai. Cachin rel cu rel tuah, pakhat hnu pakhat. Pathian nih zeitluk an dawt kha na hngalh lai. Nunnak damnak kan pe i amah thangṭhat kho dingin caan ṭha kan zaangfahtu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭha ko seh. BBC Myanmar Service in nan kut kan in tlaih hna. Kan i ton lonak hi thla hnih thla thum dengmang si. Tu bantukin kan vun i ton khawh ca zong kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia vun chim ka duhmi si. Hi BBC nih a hlei tein midang nih vun hrawn awk rawl te kan ngeihmi hi a sunglawi tuk ka ti. Mi nih vun panh awk BBC ah Myanmar Service a um, Kawl holh in Pathian thangṭhatnak um, Pathian bia um tiah kan pawng kan kam i Texas a rami hna nih Lai holh a thei lomi hna nih Lai holh in Pathian bia chim lomi hna nih Pathian bia an ngaih an theih an panh khawhnak ding i hrawn awk te kan ngeihmi hi a sunglawi taktak tiah ka ruahmi si. Cucu a kan thlacamnak zong ah hin hi Myanmar Service kan ngeihmi te zong kha philh lo tein mi nih fuhpanh awk te kan ngeihmi kha Pathian sin a lawmhnak bia chim in thlacam kha daithlang lo tein i bawm hna usih ti zong kha vun chim ka duhmi si. Hi BBC Myanmar Service hi a kan rawl a kan hrawmmi tete zong tampi an um. E nizan ti ni ah kan sin a rami lebang cu amin ah Jonathan kan ti i amah hi Buddha Bada a si ke zei ka ti lai Buddhist a si Kawl biaknak a biami a si i a nu le pa he New York ah ummi an si amah lawng hika hin a ra Microsoft Word in kum 20 chung rian a ṭuan cangmi a si amah te bakin cauk a chuah cangmi a si zo zo ah hin a holh bal lo khua ruat zungzal kan hnulei te kha picnic kan kal i khua a ruat i saya ti ba le sizara hua phaya shi me thin e Pathian hi a um men ko lai tiah ka ruah ti cu tua kolo kan pawng kan kam tete aw Pathian hi a um hnga ma um lo ti hmanh hngal lo i a vak a vaimi an hei tam khawh ning. Cu hna pawl tete i kan sin in rak rat i Pathian bia kan vun pek khawh rawl kan vun pek khawhmi hna zeitluk in dah sunlawi. Cu pa nih a timi cu kan thih tik zong ah hin biaceihtu a um lai i cucu Pathian a si ko lai. Tu hi hi Pathian kong Jesuh Khrih kong hi ka seih uan sa ngai tiah ka ti. Cucu bantuk te zong cu kan ngei. Nizan ti ni ah mileng pakhat kan ngei ṭhan. Annih hi Thailand in a phanmi an si tu hi kum hnih fai te an si kan phaknak hi maw. Arizona an phan hika hin an rak i ṭhial tu hi vei ah kan pawng te minute 20 hrawng kal ah hin an um i an chungkhar ten an ra i amah hi Shan a si i Pa U a si. Pa U Palawng te hna cu Shan ram i ummi khua khan si. An nu hi Karen a si i Ṭawngngu a si. Cucu an nu ka nu le ka pa hi Kawl an si i Buddhist an si ve ti si. Asinain kum hlei sarih kum hlei riat in Thailand ah ka um i atu hi zumtu ka si e ti. E zarhpi zan khan hazi paruk ah kan va leng hna inn ah khan Pathian bia cu kan i ruah i thla kan va campiak hna. Tehte a khanmi cu Ah, Buddhist ka si i Thailand ka rak phak ah hin Khrihfa hawikom tete ka ngeih hna te. Cutikah biakinn ah hin ka kal i ka zulh tawn hna na te khan khe a phung men kan ti lai cu mi nih biakinn an kal i an kal ti khan ka kal ve ko khat i. I voikhat cu harnak fakpi ka tong i thla ka cam te. Pathian nangmah hin a um taktak si ahcun hi harnak in ka luatter ka ti te. Khuaruahhar in ka luat te. Aw Pathian hi um bak ka ti te. A voi hnihnak kha harnak fak tuk ka ing ṭhan i Bawipa na um taktak cun atu voi khat ka luatter ṭhan ka ti te. Ka luat ṭhan te. Mah kha khan Bible kha ka rel tikah amah a zummi cu tipilnak an ing ti pawl kha ka vun rel tikah ramlak ah ka kal i keimah te lawng tipil ka ing te. Amah te lawng maw aho tipil petu um lo. Jesuh Khrih kan zumh, Pathian kan zumh ka ti keimah te tip ti chungah ka lut te, ka chuak te. Cu bantuk zong cu a rak kan lengmi cu an si. Chim duhmi cu hika hmun te i midang nih vun hrawn awk rawl kan ngeihmi te kha a sunglawi tuk dakaw thazaang pe cio hna usih ti kha tawi tein cucu te cu vun in hrawmh ka duhmi hna si tu zong he an vun ra cang an vun i pum cang cu nizan kan kan hnuzarh kan va len mi hna chungkhar kha cucu hika Khrihfabu hi kanmah lawng si loin kan zumhnak kan rawl kha midang sinah luanter lengmang midang kha eiter lengmang ding kha vawlei ah Khrihfabu a dir hnawhchan tak a si cu. E kan mission kong he pehtlai in update ka vun tuah ta lai i ṭhan ah i atu hi missionary minung 13 kan ngeih hna. I Siseng i kan missionary saya Johan le a nupi he kum nga hrawnghrang kan ṭuan cang na tein zumtu pakhat hmanh an tlai lo. Bawipa nih a pe hna lo kan ti lai maw? Cucaah cun hihi Pathian nih a hmunhma hi a fialnak a kan chiahnak hmun a si rua lo ti kha kan ruah caah kan hnulei ah khan meeting kan tuah i tu hi Sianram khua pakhat ah tu hi kan mission director le Siseng i kan mission nuri Johan khan pahnih ten cu Sianram khua pakhat ah cun field thar va zoh ding a survey va tuah ding atu hi an va kal lio a si i cucu thlacamnak in bawm hna usih law missionary minung 33 Bawipa nih a kan pek cucu thawngṭha an chim cuahmah lio a si i cu minung 33 caah cun BBC chungkhar chungkhar 16 nih nihin ah hin an lahkhah te an thlahlawh te kan ti lai maw kan nih chungkhar hi kan i tel ve lai tiah chungkhar 16 nih Bawipa ram kauhnak caah nan pek nan chanhmi hna cungah kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia vun chim ka duh i kan hnu zarh ah khan a hnu bik Ceu Ṭha pa te chungkhar nih khan kanmah nih kan zoh ve lai pakhat cu an ti cucu te cu Khrihfabu nih chungkhar 16 nih hi thawngṭha rianṭuannak ah hin pechanmi nan si ti zong kha vun chim ka duh i atu kum chungah Bawipa nih zumtu thar minung 17 a kan pek. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Kan dihlak kan pei beng hna usih. Khrihfabu cu aa dilmi, a luang lomi Khrihfabu cu a thi. Ti zong hi a luan ti lo ahcun a thu a nam din awk a ṭha lo. A chungah tinung nga an tlong an leng kho lo. Zeihmanh a pawng a kam ah thingkung zong an kho kho lo. Cu bantukin aa dilmi Khrihfabu khoika hmanh ah thawngṭha chim ti lomi kan ngeihmi ti le rawl ahohmanh va hrawm ti loin aa dilmi Khrihfabu zeitik hmanh sau an hmun bal lo. Cucaah cun Khrihfabu cu Jerusalem in aa thawk i a luang a luang a luang a luang i nihin ni BBC Bethel Baptist Church of Texas timi tiang hi pakhat hnu pakhat a luang thluahmah mi si. Kanmah zong hi kanmah za cang seh ti i dil a ngah lo. Luang ve dingin Bawipa nih Khrihfabu a derhmi si. Cucaah cun Church on the Move Khrihfabu cu a luang ding hrimhrim in vawleicung hmun zakip vawleicung dihlak ah luang ding in Bawipa nih a kan chiahmi a si. Cucu te cu member dihlak zong nih Khrihfabu hi kanmah ah i dil ding kan si lo ti te kha hmasa bik ah cucu thawngṭha chung kan luh hlan ah biahmaiṭhi te vun chim ka duhmi si. Siseh nihin ah thazaang thar vun in pek ka duhmi hna cu zei thil nih dah lawm kho loin a kan tuah tawn? Zei nih dah kan nunnak hin lawm loin a kan tuah tawn ti kha pakhat hnih tein vun zohṭi ka duhmi si. Minung a simi paoh nih kan kawl ciomi cu lawmhnak a si. Lunglawmhnak hi aho paoh nih hin kan duh, kan kawl, lunglawmhnak kan hmuhnak ding ah ni le an phun zakip in heh le tiah rian kan ṭuan maw, heh le tiah phaisa phaisa kan kawlmi zong a donghnak cun kan i lawmhnak ca si ko cu. A zei paoh te hi kan i lawmhnak ding, lawmh hi a duh lomi ahohmanh kan um lo, lunglawmh kan duh dih. Sihmanhsehlaw caan tampi ahcun kan chim tawnmi cu zeidah si ti si ahcun ah phaisa cu zet ka ngeih ahcun kaa lawm men lai, kaa nuam men lai. Asilole ah amah pa hi i thleng sehlaw kan chungkhar hi a nuam men lai. Rianṭuannak ah amah kan manager pa hi um ti hlah sehlaw rianṭuan kan i kan i lawm kan i nuam men lai kan ti. Lawmhnak hi a phunphun kan hmuhnak dingah lawmhnak a dawn khantu hi kan kawl cu. Hihi ruangah hin kaa lawm kho lo, hihi ruangah hin si, hihi ruangah, hihi ruangah, hi ruangah, hi ruangah tiah a ruang tampi kan kawl. Sihmanhsehlaw nihin ah chimh kan duhmi hna cu kan lunglawmhnak a hrawktu hi a dang ruang kha va kawl len hlah, nangmah ruang a si. Keimah ruang a si. Midang ahohmanh puhmawh ding an um lo. Midang kong kha va ruat len duh hlah. Na lunglawmhnak aan hrawktu hi midang a si lo, zeidang kong si lo, kanmah bak kan si. Cucu nihin ah hin tawitein thazaang vun in pek ka duhmi hna si. Kha pakhatnak ah zei nih dah kan lunglawmhnak hi a kan hrawh tawn ti si ahcun kan ngeihmi te ah hin i lawm loin atu le si kan ngeihmi kan hmuhmi kan tin kan comi cungah hin i lawm loin kan va hmuh lomi kan va phak lomi cung i he te kan vuivainak nih khan kan lunglawmhnak hi a hrawh. Kha Bible pakhat in kan vun rel pi hmanh lai kha kan dihlak te kan hmuh cun vun rel ti duh hna usih. Number a ngan hlei khat a me pakhat in paruk vun rel usih. Man lo i Egypt ram i nga sa kan ei le zil le phazeti le purun le piat le vankhawng kha kan hei ngai hna dah. Sihmanhsehlaw atu cu kan thazaang a car dih i hi dah ti lo cu zeihmanh zoh awk a um lo tiah a ti. Hi dah ti lo cu ti cu hi dah ti lo cu timi cu mana kha si cu. Mana ti dah lo cu zeihmanh ei awk kan ngei lo an ti. Israel mi hna nih hin purun le piat le zil le phazeti le ngasa te hna kha an ngeih lo ruangah ei awk a um lo ruangah an phun an zai. An i lawm kho lo. Rawl ei awk an ngeih lo ruangah an i lawmh lo a si lo cu, an ngaihchiat si lo. Mu ral nih a doh cuahmah hna, an thih cuahmah ruangah an i lawmh lonak a si lo. Rai a tlung i zawtnak a tlung i an zaw thluahmah, an thi thluahmah ti si lo fawh. A zeipi pa si lomi a zil te hna purun te hna a phaze ti ṭukṭak te hna ei lo ruang bak ah hin dakaw kan tha a di kan car dih i tiah an i lawmh khawh lonak bik cu an ngeih lomi cung i an he tiah an phun an zai an tlawh ciarnak ka si. Pathian nih a pekmi hna thluachuah cu zeidah a si? Nihin an ngeihmi cu zeidah a si? Mana a si. Hi lio chan ah hin mana hi vawlei cung minung dihlak nih a ei chim lo, a hmuh man an hmu lo. Te, Pathian nih a pekmi hna thluachuah i mi nih an hmuh bal lomi thluachuah, mi nih an ei bal lomi thluachuah, mi nih hin zei bantuk a si hmanh theih lomi thluachuah, mi nih tinco khawh lomi thluachuah, a sunglawi taktak thluachuah dakaw Bawipa nih a pek hna cu. Mana hi atu nihin zongah hin vawlei cungah a rum bikmi Elon Musk tangka khi billion in a ngeimi hmanh nih atu mana cawk awk kawl seh hmu lai maw? Hmu hlah. Anmah lio chan ah hin anmah ti dah lo vawlei cung hmun zakip ah mana hrimhrim a um lo, an hmu bal lo. Mana hi zeitluk in dah a ṭhat ti a si ahcun mana hi kan cin lai, cin a hau lo. Anmah cin hau lo tein Pathian nih an hmun caka te a pek hna. A vate a nu a rak rat i a ka a an i a nu nih rawl a thlak hna bantuk dawh Israel mi hna hi rian rawl kong ah zeihmanh lungretheih an ngei lo i an ka an i an i zingka te Pathian nih mana a thlakmi hna an si cu. Cu tluk in thluachuah a hmu a ting a comi an si. Mana hi a tampin kan i khon lai, tampin kan i chiah lai i khoi zikhe te ṭa ah i chiau si a hau lo. Si lo maw? Khoi microwave vun lum ta hmasa seh a hau lo. Mana hi khuaruahhar si cu. Mana chungah hin vitamin a tling dih. Mana tam tuk ei cholesterol a kai ti um lo cu. Mana tam tuk ei a thi a ṭum a kai a ti um lo. Mana tam tuk ei a lung a mit a ti um lo. Mana khan nizan tam tuk ei zingka a tho ti lo ti um lo. Ah, Pathian nih a pekmi hna mana hi thluachuah mi vialte nih an tin an co bak lomi thluachuah sang taktak a si. Sihmanhsehlaw Israel mi hna nih cun cu tluk i a sunglawimi mana Pathian nih a pekmi hna cun Bawipa kan i lawm tuk ee ti ding kha sinain a um lomi pi an kaltak cangmi a zil le a mai le a tuk le ṭak tu ah khan an buai i an i lawm kho lo ee. U le nau hna, nihin ah hin kan hmuh kan tin kan comi thluachuah hi mi kip nih an tin co lomi thluachuah dah ko Bawipa nih a kan pek cu. Na ruat bal maw? US ram te hna i a nangmah le keimah te hna i kan vun phak te hna i kan mang maw si kan cang dah si ti ka ruah chan tampi cu kei. A zeitindah keimah te hna hi US ram te hna hin ka phak khawh ve ti hi ka ruah hin ka ruahnak nih a phan lo. Mang bantuk hin ka ruah caan tampi a um. U le nau hna, US ram i tu i kan angki kan i hrukmi kan bawngbi closet i kan ngeihmi angki bawngbi vialte nu pawl thlalang bi zu i nan lai thil vialte hna khi Hakha dawr pakhatnak na tam deuh lai. Si lo maw? Thluachuah kan comi hi rel hmanh uh na rel cawk lai lo. Ei li don ei le din kong ah zeidah kan lungre a theih? Lungre a theimi kan um ma? Thaizing zeidah kan healthy food pei kan lungre a theih cu. A zei hi dah kan ngandamnak a si lai ti kan thimnak a pei kan lungre a theih cu. Thaizing ei awk ngei loin hmaizar ah zeidah ka ei lai ti ei awk ngei lo ruang lungre thei kan um bal ṭung lo. Ah, Bawipa ṭhat ning hi Bawipa nih hin zeitluk in dah Bawipa nih a kan dawt ti ruah lengmang tikah hin khuaruahhar taktak a si. Lai lei ah hin volleyball kan vun beng i ka angki leng ka philh tak i ka angki leng hi voi li le voi nga ka philh lengmang zeitik hmanh a tlau bal lo. Kan khua dihlak nih an bai hat cu ka angki leng kha ka philh paoh ahcun amah angki leng ti si cu an bai hat dih. Nan khua nan um lio cio nan angki ngeimi khuami nih an bai hat dih dakaw a tlau kho lo cu. Si lo maw? Atu ah hin kan angki kan bawngbi pawl hi cheukhat cu aho ta set hmanh kan i hngal ti lo hi kan chungkhar hmanh ah mu. Ah, a thar le hlun aa phan thluahmah ko. Atu hi inn ka pawng ah a dip pakhat a phan ṭhan ti si. U le nau hna, Bawipa nih a kan thluachuahnak hi rel in khuaruahhar taktak a si. Lai lei le bang ahcun lungzi, zei lungzi, Malaysia lungzi. Kan bil, kan bil, kan bil i a con, a con, a con i hi tiang a con. Kan leh ṭhan i kan bil, kan bil ṭhan i a con ṭhan. Kuak kan zu pa e a pop di kum hnih kum thum suk lo kan um cun original zong hi zei zong dah si ti theih si ti lo cu. A cu lungzi te cun rian kan ṭuan, kan i pum, kan um, kan ṭhu, kan dir i kan lungzi hi an bai hat dih, khuadang hmanh nih an bai hat. Cu tluk in a simi kha nihin ni ahcun Bawipa nih hin kan thil puan hi a zoh i zoh ngam lo, a man hi a fah ning hi Lai thil te hna kan i cawkmi a man bizu chung i a man vialte khi tuak hmanh u. Ka chim duhnak cu kan ngeihmi te hin i lawm ko usih. Si lo mei? Kan ngeihmi te hin i lungsi ko usih. Oh, Bawipa a ṭha tuk ti usih. Ei li din kong zong ah hin voksa ka duh lo he, meta ka duh lo he, na duh lo zong ka duh lo ti duh hlah. A ei awk hrimhrim a ngei lomi an um cu. Si lo mei? Kan nih cu ei awk Bawipa nih a kan pek i zit khe tetra kan vun kau tikah hin zeidah kan chuan lai ti pei kan lungre theih cu. A tam tuk cu. Chuan ding a tam tuk. Bawipa nih a kan thluachuahnak hi khuaruahhar taktak a si. Cheukhat cu tam tuk an ngei ko na tein an ka a thaw lo. Cabuai khat lakin meh hi a miu sung zeidah naa thim lai? A khat dihlak in a kio maw, a chumh maw, catani maw, a phunphun a khat. An ka thaw lo, rawl an ei kho lo. Ka thawtnak te hna hi maw tangkan cawk khawh si lo. Nihin ni caan ah ei awk din awk cu chim hlah. Ka thaw te ngapi le an thor hang khim lak khim lak kan ei mi te hna hi a man ta awk ṭha lomi si cu. Ruat set mat hmanh. Rawl zeizat kan ngei zong ah kan kaa thawt ti lo cun a dih ko cu ta. Kan ei khawh kan kaa thawt ti lo cun a zei ti hmanh a si kho lo. Zan mitku te hna zong hi cawk khawh si lo. Nizan ah cungpi nu nih tete a khan. Zan khuadei cucu kong cu ka ruat. Mitku thawt te hna zong hi phaisan cawk khawh si lo. Si lo mei? Acu i tho cang lo ti zongah puan lu khi ngak ngak ta thuat thluahmah zinglei tiang tho cang lo ti zong i thawh duh lo i hngilh thluahmah te hna zong Pathian thluachuah si ve cu. Ngok thluahmah i he zinglei tho cang lo ti zong a thawh duh lo te hna zong khi khat te le cun ruah cun aa hngilh kho lo mi lakah Pathian thluachuah ṭhiamṭhiam. Bawipa nih hin a kan pek ciami te mu Bawipa nih thluachuah a kan hrawmhmi te hi midang tampi an hmuh an tin co khawh lomi thluachuah dah ko nihin a kan tin kan co hi. Bawipa a ṭha tuk tiah ti ding kan si. Zan i kan i hngilh i zingka i kan mit te kan hei au i kan hei thawh te nak i automatic in a rami si lo cu. Cheukhat cu zingka ah thangh zongah an tho ti lo, an lan cu ta. Zingka tho a tho ti lo, a lan ti si ko cu ta. Nan theih kan theih lengmang cang hi zeitluk in dah ihnak in tho ti lo in a lan mi an tam. Cu lio i kan mit te zingka kan vun au i kan hmai te kan vun i phia. A zei a zeidang zeidang um rih seh a kha vial hmanh ah khan Bawipa thangṭhat ding a si. Sihmanhsehlaw Israel mi hna cu Pathian nih mi nih an tin an co khawh lomi thluachuah mana an hmuh bak lomi midang nih an tin co khawh lomi mana a pek ko hna na tein an vui an vai an ngeih lomi an lawlaw se ei awk i an pawng ah um lomi tu kong ah khan an vui an ngai an vai i lawm loin a tuah hna. Nihin ni ah hin u le nau hna US ram hi sau deuh kan um deuh deuh i kan mithmai hi a chia deuh deuh. A hlan i ni tawnmi kha tu hi kan ni setsai ti lo. A zei ruang dik si ka thei bak lo ma hi hi. Kan holh hi a tlawm thluahmah. Kan khuaruah hi a tam thluahmah. Rian kan i ṭhial rian tangka tam deuh kan ngeih zong ah hin kan i lawm kho lo. Zeica kan ti si ahcun lunglawmhnak hi midang ah si lo nangmah a si cu. Na ngeihmi te ah khan i lawm zungzal hmanh naa lawm zungzal ko lai. Naa lawm zungzal lai. Kannih cu kan ngeih lomi kong ah hin dawkaw kan i lawmh kan ngeih lomi kong dawkaw he lo tiah a phunphun in kan phun kan zai cu. U le nau hna, nupi phun zai nupi chim tamte kan ngeihmi zong hi Pathian thluachuah ṭhiamṭhiam. Van han hawk va mi uk duh kan ngeih te zong hi Pathian thluachuah ṭhiamṭhiam. Nan inn lo kong zong ah hin kan mi kan inn cu ti hlah u. Zan lei ah khoika dah ka ṭin lai tiah ṭinnak inn hrimhrim a ngei lomi an tor he. Nan rian kong ah nan lungre thei hlah u. Ka rian he ka lah kha a tlawm e, cu a kha e ba nge ti hlah u. Zei rian a si zongah ka ṭuan lai tiah line up in rian a hngakmi an tor. Lahkhah zeizat a si an khel lo. A rian hrimhrim zei rian a si paoh ah ṭuan ding bak aa timmi an tor cu. A cu laka a kan cucu a ka kan khia a ti cu ruangah kha ruangah ti hlah u si. Bawipa kan i lawm ti u si. Kan ngeihmi Bawipa nih a kan pekmi te hi kan i lawmh tikah hin dakaw minung cu kan i lawmh ko cu. A cu i na lawmh thiam lo a si ahcun zeiti hmanh ah naa lawm kho lai lo. Vawlei cungah zeitik hmanh ah naa lawm kho lai lo. Kuatkhat Thessalon ngan panga hme 18 chungah zeitin na ti? Zei bantuk thil nan ton man ah lunglawm nin um u. Jesuh Khrih chung i nan nunning ah hin hiti hin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna. Zei bantuk thil a ti hi kha. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Nan birthday caan ah i lawm u ti lo. Si lo maw? Ah, nan i ṭhitumnak kum khat a tlin caan ah i lawm u rawl i dang u law nuam tein um u ti lo. A zungzal in i lawm u ti. Cucu Pathian nih an duhpiakmi hna si te. I lawmh hi Bawipa nih a duhmi cu si cu. Cucaah cun lunglawmhnak hi aho cungah dah um? Nangmah cungah ee. Zeitik ah dah naa lawmh? Na ngeihmi te cung i naa lawmh ah hin dakaw naa lawmh cu. Na ngeih lomi cung i na vuivai ah khan zeitik hmanh ah naa lawm kho lo. Cucaah kan lunglawmhnak number one kan lung a kan lawmhtertu a kan kan lunglawmhnak a dawntu kan lung a kan lawmhter lotu hi midang an si lo kanmah kan si. Na ngeihmi te ah khan i lawm ko ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. Ka vun pe ri si ahcun Israel mi hna hi atu hi Egypt saltannak chungin khamh an si cang si lo mei? Atu hi taktak ahcun Pathian nih mana changreu hi pe hna loin anmah tein nanmah tein i hrawk kawl u nanmah tein ei u nanmah tein lo thlo u law tiah a ti hna hmanh ah hin aa lawm tuk ding an si. Zeicahti hmanh atu cu sal an si ti lo cu miluat an si cang cu atu i an kalnak lamthluan hi a pio khai si cu si lo mei? Mi kuttang sinak in dawk an chuah cu mana changreu a pek hna lo zong ah khan aa lawm ding an si. Rili zeiti hmanh in tan awk a ṭha lomi a tanter hna hmanh ah khan hallelujah an ti ding si. A khami ti an vun ton tikah Mara khan ti a vun thlumter tikah an i lawmh tuk ding an si. An tha a der tik i an paw a ṭam tik an ti a hal tik i Ral nih an vun nam hna tikah Bawipa nih teinak a pekmi hna ah khan aa lawm ding an si. Hihi nih zeidah langhter zumtu kan nunnak ah hin Satan sal sinak in Khrih Pathian fa, Khrih zultu, Khrih rocotu, vancung ah min ṭial kan si cang, vancung member kan si cang hmanh ah hin aa lawm ding kan si ee. Vawlei ah hin zei bantuk mizaw, mifak, tangka ngei lo, mihrut zei bantuk kan si zong um rih seh. Pathian fa kan si cang man in aa lawm zungzal ding kan si. Si lo mei? Cucaah cun hmasa bik ah zei ruang dah kan i lawmh lai ti si ahcun nihin ni kan sining te Pathian nih a kan pekmi cing te hin kan i lawmh tikah hin aa lawmmi kan si. Cu kan lawmh lo tikah cun kan hmuh lomi, kan theih lomi le kan ngeih lomi cung i khua kan ruah tik hin kan lunglawmhnak hi a tlau tawn ti kha pakhatnak. Pahnihnak, pahnihnak zei nih dah kan lunglawmhnak a hrawh tawn ti si ahcun mihuat kan ngeih tikah a hmaan maw? Mi rem lo kan ngeih tikah hin ahodah a nuam lo ti ahcun kanmah kan si cu. Cu mi rem lonak cu aho nih dah aa thim ti cun nangmah keimah ka si cu. Midang ruangah si lo. Kan lunglawmhnak a pahnihnak a kan hrawktu hi kanmah lila. Zei tikah midang kan rem lo tikah mi huat kan ngeih tikah si lo mei? Kha mi kan huat tikah hin tahchunhnak ah Aram pa hi ka rem lo. Aram pa hi ka thinlung in ka rem lo ziar. Ka rem lo ah khan Aram pa kha a rawl ei ka thaw lo in um seh, mitkuh vuai lo in um seh, a rian ṭuan zong hin a ka thaw lo in um seh law makha cu a ṭan cu si lo mei? Ka huat zong ah khan ka lungthin ten ka hei huat ruangah mak bantuk a si ah khan cun huat zong a man a ngei cu si lo mei? Atu cu mi na rem lo mi hna kha anmah le an thei lo, an ka a thaw peng, an mitku a thaw peng, rian an ṭuan, an tlung, an kal i ahodah fak? Kanmah kan si cu. Kan lunglawmhnak a hrawktu cu midang rem lo kan ngeihmi, mi huat kan ngeihmi, anmah nih na zeihmanh an thei fawn lo. Aram pa cu a ka huat tikah khan ka huatnak thawng ah zeihmanh a zeite a poinak a um lo i manzu hna kha a hei zoh pah hna, bawlung puai a zoh pah hna, a duh le hmaan ah thla i AI he a vun pin luklak, Korea min tami he Facebook a vun ṭin, asilole Hollywood min tami he Facebook a vun ṭin, boxing thok hna a vun zoh i aa nomh ning a caan ah rawl a chuang in live a thlah i a zeihmanh a poi lo. Asinatein a huatu pa thinlung ahcun mah phak rem lo cu, mah pa i hngilh lo in kan um cu, kan rawlei ka thaw lo cu, kan i lawm kho lo, amah kong lawng te kan ruat. A donghnak ah kan thilrit threat kan ngei. Threat nih zeidah chuahpi? Mi huatnak nih zeidah chuahpi? Anxiety chuahpi cu. Anxiety chuahpi, thinphannak, lungretheihnak, ka huatmi hi a ka thei te hnga maw? Zeitindah ka ti pakhat khat nih an chim sual hnga maw? An a theih sual cun lohtlau. Thinphannak a chuak i um ka thaw ti lo, i lawmh chim hlah u, thin a phang cang. A pahnihnak ah unable to sleep, zan ah hin it mitku a vuai ti lo, mitku a thaw ti lo. Mi set phang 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 a vun rat sual tikah zeidah si hnga tiah kan hrio cang. Zeidah si rih? Wait, kan kan pawng ching a kai ti si cu. Minung i straight kan ngeih deuhdeuh tikah hin kan thau deuhdeuh ti si cu. Thau nan duh maw? A zei bia cu? Thau cu ho hmanh kan thau lo khawhnak ding ah hin he ti exercise kan tuah he kan huam a huam lo ah he chet lo tia rawl healthy food kan ei a phun phun mitku thaw ten kan ei i sihmanhsehlaw mi huat na ngeih cang si ahcun mah nih khan zeidah tuah khawh ti si ahcun weight a ṭet an ti, thau chin thluahmah a si, thil zei ka ti lai, pawng ching a kai thluahmah ti si, memory a tlau ti si. Memory a tlau, a hlan khan tein mi huat kan ngeih hlan i kan philh hman lakah atu cu mi huat kan ngeih khan thil philh hi hman chin chin a si ti si. Atu kei hi tluk thil philh ka hman hi mi ka huat ka ngeih ca si lo cu. Mi mi huat ka ngei lo kei cu. Jesuh Khrih na theih, Pathian na theih. Ahohmanh kaan huat hna lo, mi huat ka ngei lo. Asinain thil philh cu ka ngei rengreng. Hlan lio tein ka tlanval lio te hin ka thil philh hman hi khuaruahhar ka si cu. Vei in Bible sianginn kai ka thawh hin ṭahan in ka pate nih Bible sianginn kai dingah ihphatom le chantling he ka kei a vun ka thlah e. Ka chantling le ka ihphah cu Falam ah ka philh pah e. Hakha ka pha ka keimah lawng ka tlung, keimah lawng ka phan. Ziah na puan le na ihphah ta e khoi ka dah si tak ka ti. A zarh khat hnu ka sin a rak phan ṭhan. Ka chim duhnak cu thil philh kha aho cio paoh kan ngei cu lak i mi huat ngei ah hin thil philh a zual chin ti si. Zeidir si ti si ahcun tha a der deuhdeuh, energy, immune system a tlawm deuhdeuh ti si. A donghnak ah depression ngeih a si. Mi huat ngeih hi taksa zong nih a tuar i thinlung zong nih a tuar i thlarau zong nih a tuar. Cucaah mi pakhat khat na hmuh hna tikah hin nangmah tein sungphiat chiat na ngeih khawh. Na rem na rem lai maw, rem lo. Na hua lai maw, na dawt lai. Nangmah cung a mu ṭimi si cu. Mi nangmah cung a mu ṭimi si. Cucaah cun mi rem lo zong hi nangmah ruangah si ko. Na rem zong kha nangmah ruangah si ko. Na rem lo tikah zeidah chuak? Na lawm kho ti lo. Na rem tikah naa lawm. Hika hin pakhat te vun chim ka duhmi cu Mephibosheth timi hi e zei ka ti lai, David nih hin A rua i hi pa hi Jonathan fapa si cu mu. Jonathan fapa si Saul i a tupa si. Cu Mephibosheth cu Jonathan lei kam in a zoh a si ahcun Jonathan cu David a bawmchantu, a kilvengtu, a hawikom ṭha taktak, amah ca hmanh a thih a ngamhmi pa a si i Jonathan lei in a zoh si ahcun aw a ka dawtu pa fapa tiah a dawt. Sihmanhsehlaw a pu lei Saul lei na zoh si ahcun Saul nih cun David cu heh thah a tim lengmang. Heh la tiah zeitik dah ka thah khawh lai, zeitin dah ka rawi khawh lai tiah heh aa zuam a ral a si. Sihmanhsehlaw David nih Saul lei in zoh loin Jonathan lei in a zoh tikah Mephibosheth cu a au i rawl a pek i rawl a dumter i amah siangpahrang inn ah ṭha tein a chiah. Minung pakhat nih hin chanbaunak kan ngei cio. Ṭhatnak kan ngei cio. Cu tikah ṭhatnak lei si loin a chiatnak lei, remlonak lei na lak peng a si ahcun zeitik hmanh mi na daw kho lai lo. Na caah mi hi an ṭha kho lai lo. Cu tikah hodah aa lawm lo? Nangmah si cu, keimah ka si cu. Mi rem lo hi kanmah dah ka fak cu. Na rem tikah hodah aa nuam? Nangmah naa nuam. Cucu a pahnihnak ah mi huat kan ngeih, mi rem lo kan ngeih tikah hin kan i lawm kho lo ti kha hika hin vun chim ka duhmi si. Efesa ngan pali a hme 32 pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin aan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. Pakhat le pakhat i ngaihthiam cu kan damnak a si. Kan i lawmhnak a si. Lawmhnak kan petu a si. Nihin ah zei ruang dah kan zawt? Zei ruang dah nu le va kan i lawmh khawh lo ti si ahcun pakhat le pakhat kan palhnak kan i hmu kho tuk. Kan i helh lio le kan nungak tlanval lio ahcun kan palhnak hi pakhat hmanh kan i hmu kho lo. Mi nih an kan chimh zongah a kan chimtu pa kha kan huat. Sihmanhsehlaw kha kan vun i um tikah kan mit kha duhsah duhsah a vun au a vun au a vun au i ṭhatnak tu kan hmu ti lo kan chiatnak lawngte kha kan i hmuh tikah chungkhar a nu le va kan i lawm kho lo. Cu nih cun kan lunglawmhnak a donh tawn. Martin Luther King nih a timi cu muihnak nih hin muihnak hi a ṭhawl kho lo ee, a ceuter kho lo ee. Muihnak cu ceunak lawnglawng nih hin a ceuh khawh, a ṭhawl khawh ee. Huatnak cu huatnak nih a tei kho lo. Huatnak cu dawtnak lawng nih tei kho, ngaihthiamnak lawng nih tei kho. Cucaah cun kan lung a lawmh khawh lonak ruang cu mi huat, mi rem lo, mi ngaihthiam khawh lo kan ngeih caah a si. Cucaah cun nihin ah a pahnihnak ah cu kan ngeih lonak dingah cun i ngaihthiam kan hau. Number pathumnak, pathumnak kan lunglawmhnak a dawntu cu zeidah si ti si ahcun doubt kan ngeihmi hi si. Kanmah le kanmah zei ka ti lai, thil pakhat khat a cangmi cung i a si kho bal lai lo. Pakhat khat thil a ummi cungah khan a dih cu ti bantuk i kan ruahnak khi kan tantei ah seih kan ti lai cu te kha pawl nih khan kan lunglawmhnak a kan hrawh ti kha si. Voikhat cu motor ka mongh i pakhat pa nih ka hmai ah fir a ra i ka pawng ah cun ka hmai ah cun a hei lan thluahmah na kal i ka thin a ka ka hut ning khuaruahhar si cu ka tha pah ko rua ka ti a kha bantuk cu ka ngaihthiam kho ve lo amak cu zeidah ka thinphan pa ru nan si cio lai cu nan ni sawi si motor bong lio te hna i hiti an vun ti khan cun cheukhat hna cu holh chia chia kan pamh hna kha si lo maw zei zei tiah he kan ti asinain vik tiah ka khuaruahnak ka vun thlenmi cu aw hi pa he zawtfahnak damlonak emergency thil pakhat khat a rang in kal a herhmi a ngei si lai ka ruah piak cang cu asilole atu hi mah ti a kal lo ahcun tlai ding a si cang interview a ngei rian luh ding a si atu. atu ma tiah ka lonh lo ahcun a tlai cang a ngah ti lo. Aw, minung nih hin kan hmuh khi kan hmuh ning kan ruah ning kha positive lei si lo negative lei na ruah peng a si ahcun zeitik hmanh naa lawm kho lai lo. Naa lawm kho lai lo. Na lunglawmhnak aan dawntu cu zeidang a si lo, na khuaruahnak a si. Kha number 13 a hme 33 kan dihlak vun rel ta usih. 1 2 3. Cuka ah cun Nephilim in a chuakmi Anak fapa hna kha an hmuh hna i kanmah le kanmah cu khaubawk bantuk ceu kan khin kan ruah i annih sin zongah cu bantuk cun kan si ko tiah an ti. Kha makha kha mingiatu minung 12 kha an vun thlah hna i an va ngiat hna mi kha si. An va ngiat hna tikah minung pahra nih khan cun zeitindah anmah le anmah an i ruah ma hihi Kanaan mi hna khika i an va ngiat mi hna nih an timi hna si lo hi. An timi hna si lo. Anmah le anmah an i ruahmi si cu. Zeitindah an i ruah? Anmah sinah cun khaubawk bantuk ceu kan si. A zeiti hmanh in kan tei kho hna lai lo. Kanmah thamtham cu. A zei tei cu dah? Annih tham cu mi ngan pipi. An le ze ze. A zei nan chim. A zeiti man tei awk ṭha lo ti kha an khuaruah ning cu si. Si lo me. An khuaruah ning cu si cu. Asinain minung pahnih nih cun no! Hi ram hi Bawipa nih a kan pek kan tei bak lai, khoi kan doh lai i an ram ah kanmah kan lut lai ti bak kha si ve. Mah minung 12 he hmunkhat te ah Egypt ram in a chuak ṭimi an si. Si lo mei? Lanhtak puai rawl a ei ṭimi an si. Rili zeiti hmanh in tan awk a ṭha lomi kha a tan ṭimi an si. Lungpi chungin Bawipa nih ti a chuah lio ah khan a hmu dihtu an si. An i dang lo. Israel miphun pakhat te an si. An hmuh an tonmi aa khat dih. Sihmanhsehlaw atu ahcun mingia ah an thimmi bak hna an si cu. Israel mi chungah an thim bakmi hna minung 12 chungah minung pahra nih cun kan si kho lo. Minung pahnih nih cun no kan si kho. Minung pahra cu kan si kho lo a timi cu kum 20 le cunglei an dihlak an thi. Sihmanhsehlaw hika hin Caleb le Joshua annih cu Caleb nih a timi cu zeitin dah si ti si ahcun hihi Bawipa nih a kan pek. Kan tei lai, kan lak lai. Bawipa thawngin hi cu kanmah ta a si ti bak kha si. Cu a thinlung i a thathawhnak, a thinlung nih positive kan tuah kho lai, kan do kho lai timi nih khan a nunnak a tei. Kha atu lio ah hin hika i mingiatu hna sin an um lio hin Caleb hi a kum kum 40 a si. An va kal i Horeb tlang an va phak ah khan Caleb hi a kum kum 80 a si. Amah le mah aa timi cu atu hi kum 80 ka si cang. Sihmanhsehlaw ka thazaang, ka ṭhawnnak, ka thinlung hi kum 40 tluk he zeihmanh aa dang lo te. Cucu zeicaah? Zeiruangah thinlung a ṭhawn? Zeiruangah cu bantukin kum 80 a si natein ṭhawng ṭhawng maw maw? Give me this mountain. Hi tlang hi hi ana hna umnak hi Bawipa ka pe, keimah nih ka tei lai, keimah nih ka lak lai. Tua chin a san dah. Khi kal duhnak thinlung a pin piah tuk, a fak tuk. Positive thinlung nih khan a nunnak a uk tikah kum 40 a simi le kum 80 a simi aa dang lo. Thinlung si cu, thinlung si. Amah hi exercise a tuah peng ruang ah si lo, skin care aa thuh ruang ah si lo, samnah si aa thuh ruang si lo. Ah, zeidang dang a tuahmi si lo, a thinlung si. Si lo mei? U le nau hna, vawlei ah hin zumtu hi kan dihlak te Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih a kan pek dihmi kan si. A zummi zungzal nunnak kan hmu dih lai. Sihmanhsehlaw kan i dannak um. Cucu zeidah si? Vawlei kan nun chungah Pathian bochan bu in thinlung a ṭhawngmi le thinlung a dermi, mah le mah doh a ngeimi pawl tu kan i dang. Cucu vawlei kan nun chung hrimhrim ah kan nunning aa dang, kan sining aa dang, kan khuaruahning aa dang, kan hmuhtonmi zong aa dang bak. Cu nih cun kan lunglawmhnak, kan ngaihchiatnak zong aa danter. Caleb hi kum 80 a si natein hi tlang hi nak ah ummi hna hi keimah nih ka lak lai. Kum 80 a si. Cucaah cun u le nau hna, thinlung ṭhawnnak kan timi hi zeidah a chuahpi? Lawmhnak, teinak a chuahpi. Mah le mah zei ka si rua lo, a ze atu hi ka zaw cang si ko, kum hnih kum thum ahcun cu bantuk zawtnak, cu bantuk a si an ti i, a sau ka nung men lai lo i, hi tu atu sining ka si si ahcun a Pathian rian zong a ṭuan khawh dawh ka si lo ti bantuk thinlung put na ngei si ahcun mah nak tuan deuh ah mah nak in na zaw deuh rih lai. Cucu vawlei sining si. Sihmanhsehlaw a Pathian thawngin ka ṭhawng lai, ka ṭuan lai, ka kal lai, kan dam lai timi lungput nih dakaw minung cu a kan hruai cu, minung cu a kan thlen cu. Kan thinlung he biapi tuk, kan thinlung biapi tuk. Kum 60 leng ka nung lai lo, no, kum 80. Si lo mei? Bawipa nih chan sau a duh. Nan thinlung ṭhawnter u. Ah, mah bik bil liang luang hi zeitin dah kan pek khawh lai? Mah bantuk hi zeitin dah kanmah rianṭuanmi hna caah si kho lo? No! Tuante kan pay off lai. Bawipa thawngin tuanten kan pay off lai. Bawipa nih cu hlan vialte zong ṭuanvo a kan lak. Bawipa ca hin a si kho lomi zeihmanh a um lo. Cu Bawipa cu a ngeimi pei kan si cu. Si lo mei? Ṭhawng ten. Nihin ni caan ah zeidah kan lungre thei kan kan ngaih a chiat ti si ahcun kan thinlung a der cu. Kanmah le mah hi kan i zum lo. Atu hi anmah pawl nih an thihnak le a ruang cu zeidah si ti si ahcun anmah le anmah hi khaubawk bantuk ceu kan si tiah an i ruah caah a si. A khaubawk bantuk nih cun zeitu dah an tei lai? Si lo maw? Hngerhte hmanh an tei lai lo cu. A cucu bantuk kha kan i lawmhnak a dawntu si. Kan teinak a dawntu si. Kha si ahcun a donghnak kan kal lai. A donghnak i a kan dawn biktu cu zeidah si ti si ahcun zeidang si lo. Lawmh kan duh tuk ruang ah te a voi khat i he tiah lawmhnak taktak hmuh kan duh ruangah kan tuahmi nih khan a kan lunglawmhnak a donh. Ka vun chim lai nan fiang lai. Kha. A pakhatnak ah lawmh kan duh tikah kan ngaih a chiat i lawmh kan duh tikah cu kan lunglawmhnak hmuhnak ding caah zeidah kan tuah tawn ti cun zu kan ding cu. Si lo mei? Zu kan vun ding i kan ngaihchiatnak kan philh kan i nuam ah kan ka a thaw. Chikkhat te cu kan i nuam. Kan ngaihchiat kan philh. Sihmanhsehlaw kha na ngaihchiat an philhtertu zu kha na din ti lo tik i naa lawmh lo a si ahcun cucu na lunglawmhnak hrawktu si cang. Si lo mei? Kem kan va sawi he na te kem kan va ka ai kan vun poh zakhat zan hi kan i lawm tuk. Ha nihin cu ka lucky day a si kan ti. Sihmanhsehlaw kem na sawh peng i na sawh ti lo tik i naa nuamh ti lo si ahcun cucu ṭih a nung cang. Na lunglawmhnak aan hrawktu si cang kha. Lawmh na duh tuk ruang i na tuahmi na kawlmi nih khan na lunglawmhnak aan hrawh khawh. Hlan lio cun casino an va kal i he tiah chim awk a ṭha lomi tampi um cu kanmah hika hrawnghrang kan Khrihfabu chung zong ah maw aa celhmi tampi kan um. Zeicahtiah chikkhat te lawmh kan duh, chikkhat te hmuh, tangka thong thum thong liam hmuh tikah ha mah nih khan a kan lawmhter i mah bantuk lawmh kan duh ruangah khan kha sinu kan va kal i kan ngeihchun te mi zong kan cawh i kan va ṭhu i kha kan ṭhut ti lo tik i kan lunglawmhnak a dih a si ahcun cucu ṭihnung ngaingai a si. Nihin ah casino va kal a hau ti lo. Zudin a hau ti lo. Kem sawh a hau ti lo. Zeitindah kan lunglawmhnak a kan hrawh ti si ahcun social media. Social media. Hmanthlak pakhat te kan vun post i like an vun kan pek. Ai kan i lawmh ning kha tio. Comment i na rem tuk. Ai asa. Makha kha social media i kan i lawmhnak te kha kan duh tuk kawl kan duh tuk ruangah atu ah hin ningzah hngal lo in social media kan post dih cang hi. Si lo mei? Post lo le post lo tiangin kan post. Ngaih awk ṭha lo tiangin bia kan chim. Mi nih laih pek kan duh tuk ruangah chikkhat te lawmhnak hmuh kan duhnak kan kawlnak nih hin ningzahnak chuahter cu. Si lo mei? Social media hrimhrim hi cu a tawngmi pawl hna hi cu nan chungkhar kong hi kan theih dih. Nan chungkhar va kal hau lo. Nihin ah zeidah na tuah khoika dah na kal zeitik na tlun te lai kan hngalh dih eh. Zeidah na ṭuan zei meh dah nan chuan ti zong kan hngalh dih. Social media like pek le love te vun pek i ai share rak ka bawm u atu hrawng hrang hoi hna cu share zakhat a tlin lawng ah kan thok lai hei ti hrawng hrang. A cucu a zeidah a cucu share a zakhat te zeidah ma cucu a share cu ma an a ke an focus mi sing ha te ka chim duhnak cu social media nih hin kan lunglawmhnak he chikkhat cu a chuahter na ten makha kha bantuk kan hmuh ti lo tikah kan i nuam ti lo cu si lo mei Cucaah cun atu le bang ah cun a laka si ti lo phaisa a pia tete khan a hmuh cang cu. Atu cu a laka i post ti lo tangka pia tete an hmuh tikah cu tangka cu a tam lo e a fang khat le a fang hnih hrawnghrang kha si post hlah u fang hra kan pek hna lai. Post a hau lo. Makha tangka fang khat fang hnih ruangah khan he nan caan a dih nan ba nan khuaruah nan idea nan chuahmi a tam tuk le. A cu nak nak cun dollar fang hra te cu vei pek hmanh khi a phu deuh cu. Ka chim duhnak cu social media khi lawmhnak chikkhat hmuh kan duhnak ruang nih khan kan lunglawmhnak a hrawh khawh. Si lo mei? Cucaah cun social media hi hman thiam lo ahcun a ṭha lo. Makha kha like an in pek ti lo tikah naa lawm ti lo cu. Comment ṭha an in pek ti lo tikah naa lawm ti lo cu. Si lo mei? Cheukhat cu social media nih a kan control. Kan comment a ṭhat ti lo a si ahcun a taktak kan taktak zong kha kan i nuam ti lo. Kan chungkhar zong kan i nuam lo, kan hawikomhnak zong kan i nuam lo. Thawngpang chia media kan rel cun kan pum zong aa nuam, Pathian thangṭhat zong aa nuam ti lo i social media Pathian hruai ning in si lo social media hruai ning in kan kal cu. Ngah lo. Cucaah cun hi chikkhat te vun nomhnak ruang he kan kawlmi thil tu nih khan kan hmuh ti lo ti kan duh ning thil a kal ti lo tikah kan lungre theihnak a chuahter. A pathumnak cu zeidah si ti cun online gambling si. Online gambling cu atu bawlung chuih hi i lawng khawh peng si cu atu hi Premier League kan thok cang he. Bawlung chuih pawl nan thei dih ko lai. An thok cang i bawlung puai khi i lawng khawh peng si phaisa ṭheh khawh peng si kan hnulei World Cup conference kan kai zong kha ka hawipa pastor si ko cu eh, tangka he a lawng ko. Atu hi ziru in restroom an va kal lai an vun chuah tikah zanga hen rak kir cu. Atu zong hi ka chim pah thluahmah a lawngmi zong nan um kho. Cucu atu chan i chikkhat lawmh kan duh, chikkhat hmuh, chikkhat kan hnangamnak kawl kan duh ruang i kan tuahmi pawl lawng te si. Zeidah siri ti si ahcun atu ahcun online shopping A hlan ahcun he mall ah kan kal i dawr kip khi angki pakhat hnu pakhat kan teh kan teh kan tong kan tong kan tong kan tong i kan cawkmi cu pakhat maw pahnih maw a tong hrimhrim te kha kan sia herh i zei hu cu caw huaha lo in tangka ke zei ka caan zong a dih a bat zong an ba atu cu ihkhun ten chantling te cungah online shopping Ai mah te zong hi ṭha dek. Ai mah te zong hi dek. Atu cu anmah ca lawng si lo an hawile ca tiang khan dek. Anih he aa kaih bak lai dek. An vun i chiah cu. Oh, mah nih khan zeidah a lawmhter hna si lo mei? Online shopping oh, hi zong hi zong hi ai an discount ni hin cu. An vun discount an ti vun cawk hnik ahcun cuzet na cawk lawng ahcun cuzet si lai an vun ti ṭhan. An herh lomi pi kha inn pawng ah panga paruk rak phan. Si lo mei? Cucaah cun u le nau hna kan lunglawmhnak hi nihin ah zei ruang dah kan nih khawh ti lo ti si ahcun a cu bantuk tete lawng kan si. Kan i lawm kho ti lo, kan hlim kho ti lo. US ram kan um deuh deuh i Pathian thangṭhat zong kan hlim kho ti lo, Pathian biangaih zong kan hlim kho lo. A zeihmanh ah hin kan thlarau hi a hlim khawh lonak a ruang tam tuk chungah hin nihin i pali ka vun chimmi hi u le nau hna ruah a phu ko lo maw? Zeidah si rih? Kem celh a si rih. Kem celh cu tangka zong a dih lo, zei zong a dih lo. Eh, a dih deng hi, a dih deng hi, ka vun dih deng hi, a ti, vun celh. Na celh ti lo tik i naa lawmh lo a si ahcun ṭih a nung cangmi a si. A tam tuk chim ding a tam tuk. Bible kan vun rel ta hmanh lai. Cun Jacob nih cun na fater sinak cu kaan pek hrimhrim lai tiah bia i kam hmasa ti. Esau nih cun biakamnak cu a ser i a fater sinak cu Jacob sinah cun a zuar. Esau nih chikkhat te a pawṭam pawkhimnak ding caah chikkhat te aa lawmhnak ding caah a fater sinak kha Jacob sinah a zuar. Taktak ahcun fater kha an fa an techin fapar tiang vun zo tikah hin zeitluk in dah a biapit. Sihmanhsehlaw chikkhat lawmh, chikkhat pawkhim, chikkhat hangam a duhnak nih a tei caah a fater sinak tiangin a zuar. U le nau hna, chikkhat te lawmh duh tuk ruangah hin ningzah hngal lo. He tiah vawlei cungah khi hnangam chikkhat hnangam kan kawlmi nih hin GC ca hin a kan hrawktu an rak si tawn. Cucaah cun nihin ah kan lunglawmhnak a kan hrawktu thil tampi lakah number one nihin i Bawipa nih a kan pekmi mana mi nih an co lomi mi nih an hmu lomi thluachuah hi kan hna i ngampi u si law Bawipa sinah i lawmhpi u si. A pahnihnak mihuat mirem lo kan ngeih sual a si ahcun cucu kan lunglawmhnak a kan hrawktu kan zawttertu an si. Number pathumnak ahcun mah le mah lung i hrinh ka tuah kho bal lai lo a si kho bal lai lo timi thinlung dernak nih hin kan lunglawmhnak a hrawh. A donghnak ahcun zei nih dah kan lunglawmhnak a hrawh ti si ahcun lunglawmh kan duh tuk ruang i chikkhat lawmhnak kan vun kawlmi nih hin kan lunglawmhnak a hrawh tawn. Cucu te cu nifa kan nunnak ah hin lawmhnak a kan hrawktu si loin a zungzal kan lawmh khawhnak ding caah cucu thazaang pek kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Pathian sin lunglawmnak hi kan ṭhawnnak le kan damnak a si timi thawngṭha in thazaang kan petu Samang cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Thawngṭha a ngai khotu Pathian fanu pa kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuchun ah Bawipa nih damnak a pek i a tlang thiang ah hika hmun a ra i Bawipa thangṭhat i Bawipa thawngṭha zong hmunkhat te ah thazaang a la ṭimi Pathian fanu fapa nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Tonnak ah a sunglawi bikmi hmun cu biakinn hi si ko. Cucaah cun puai hna i tawn zong khi a sunglawi tuk sihmanhsehlaw cu nakin a sunglawi deuhmi cu Bawipa thangṭhatnak hmunhma te ah Pathian bia hmunkhat te i hrawmnak ah i tawn hi a sunglawi tuk i hmaizal lei zongah hi bantuk tein aa tong khomi kan si nakhnga Bawipa sinah lawmnak thazaang a la ṭi zungzalmi kan si khawh nakhnga nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan dihlak kan dir lai i thluachuah thangṭhat hla kan sa lai thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, Alpha Jesuh le Thiang Thlarau, vanram tawi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Bawipa sin lawnglawng ah kan damnak le kan ṭhawnnak a um timi thawngṭha a ngaimi Pathian fanu fapa kannih kan dihlak cungah zeitik hmanh ah aa thleng bal lomi kan Pa Pathian dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpinak lamhruainak le hnangam daihnak cu atu in zungzal tiang dong cat loin hmun camcin ko seh.